Om Swastiastu, pengaksamaan titiang, katur majeng ring Ide Betara, Kayangan 3, Desa Datusan, inggih punika Ide Betara, ring Pura Pusahangar, Pura Desa, Balai Agung, Dalam Kayu Putih, Pinaka Kayangan 3, Desa Datusan, Talar Ide Betara, Makesami Kayangan Desa, Desa Datusan, ring Raina Sane Mangkin, Kantun Ide Melinggih, ring Piasan Ageng, ring Sejeroning, Pemargi Karya Agung ring Pura Pusahangar. Ratu Dedani sarang sami titiang bandesa Desa Datusan Minah Yang Raga ring Sejeroning Pemargi Karya Agung ring Pura Pusahangar. Kawitin titiang punika ring pinanggal Pawilangan Masehi 25 Januari 2024 kantos mangkin ring pinanggal 7 April 2024 titiang kirang langkung aturan ayah mapai katan ring Karya Agung ring Pura Pusahangar tigang sasih ring Sejeronin punika duanin ring Pucak Karya tepatnya tanggal 19 Maret 2024 anggar kasih medang sia sane sampun lintang punika Pucak Karya ring Pura Pusahangar idrike linggih genah puji walin Ide Betara ring Pura Pusahangar. Amanut penugrahan Ide Perdana Yaje Maneng inggih punika Ide Perdana Putra Manuaba Geria Gede Tusan talar Ide Pinaka Siwaning Jagat ring Desa Datusan Ide Perdana Tapini Ide Perdana Istri Ngurah talar bawiwit saking Geria Gede Tusan ring Sejeronin Pemargi punika majeng ring Ratu Dedani sarang sami pastike sampun wenten kekirangan-kekirangannya titiang pinaka jero bandesa Desa Datusan nunas iwang ring Sejeronin Pemargi pet prade wenten atur pengaksamaan titiang basa-basitan titiang ring Sejeronin Pemargi pelaksanaan karya Agung Mamungkah ring Pura Pusahangar nenten manut ring anggarnyana ni Ratu Dedani sarang sami. Angge wantah sakadia sapunika duanin ring Sejeronin Raina Sane Mangkin titiang jagi pacang margian penyinaban ring Pura Pusahangar kirang langkung atur titiang sinep titiang antuk muncaran para mesanti Om Santi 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 Om. Santi bos Pura Pusah pinaka pemelihara ilmun wantah wenten pura dalam pinaka pemerintah sang makin sampun tegak sampun jagat wenten memiliki ring jagat wilayah ring jagat pusat pencipta pemelihara dan pemerintah itu sampun wenten. Nah, napi sana karyanin Idani sarang sami dikiring Desa Datusan tatkala lumayan lumayan karya tan petah punika sekali iraga berdanduran makin sampun iraga mupuk pemargi yang duwene mupuk tetanduran duwene dumugi benjang tutur sahut keturunan iraga sareng sami pacang numadi memagang nemonin kerahayuan kedigeyusan ring Sejeronin napiosana ring Sejeronin keuripan duwene iki ring jagat desa. Nah dumugi Ide Betara sami melinggih kiriki perayaan ring Pura Pusahangar ring Pura Desa dan Balai Agung Presiden Ide Suece Ledang Micayang Wanugrahan Ide ring iraga sarang sami sampun puput ngemagian yakin sami pilih utamu begini utamu ring Sejeronin Kayangan Desa talar mampawah malih kalau balik sumpah agung iri kering genah yang duwene tentukan semakin sampun pinake Druwen jagat itu jagat Desa Datusan itu sampun
pah-pahan ke ring nendan malih ke bos pah-pahan setres nggih dike sampun pinake ngapi wasana duen irage duen desa adat dados sane mangkin sampun genah ngewentanan upacara napi dike pacang pamargyang sampun dados santukan irage sampun berwak genah punika saking idumun genah napi wasana pitreyannya sane mangkin sampun berwak sampun kesucian sampunan malih punika iratu dedani napi wasana mupikayun menganggap ike malih wongkon setres. Nah, saya sebutkan iring dedani sareng sami tan sulut-sulut irage pacang nunas paswecan ide betare-betari sane memperayangan mendingge ring sejerone kayangan jagat irage iki ring jagat pisan mangde ide betare-betari suwe cedang pincayang wagen nugrahan ide pemargi sane becik ketibe ring irage sareng sami krama desa dan pisan nggih mangde pemargi ngancan kepung perungkas preside becik pemargi duene sareng sami asari punika pinake abdi bantang ulasan sane pican prande dari majang iratu dedani sareng sami. Nah ini sane mangkin pacang merandine pewangi iriki ring pura pusah anggar pewangi punika taring sami sanggar kawang sami pedanan pemiosan punika pacang keperine malih rikanjakan nyegar gunung punika rikanjakan nyegar gunung serauh saking ngaturan pekedeng yaknya ring puragung kendal bumi mawinan punika prande ngenikeun juru bede seduene mangde iratu idani muwali malih mriki ring pura pusaka pinake nggih pinake rangkaian terakhir rita kalau upacara yaknya kali agung duene boye rangkaian terakhir mangde puput asa punika nentan nggih rangkaian terakhir saking yaknya karya duene sami kemahyang mangde idani sareng sami muwali malih mriki ring pura pusanggar jaga kairing pacang ngosok tetaring wewangunan sepunika nggih punika pinake cine duen iratu dedani sareng sami mawinan punika bijak pinake aja mana ngeteran dos ring jero bende seduene mangdetan puput ring puragung kental bumi irike dedani pacang nas paice taris budal suang-suang rasane lali dadosne ring kewetanan upacara duene kantun malih apisan punika nggih. Nah, punika mawinan rade menikahin mangde muwali malih puniki sampunan kayunina beh sing tengahi irage marang pamit sampunan punika pikayun nggih. Kayune mungkin suwecan ide berare iriki ring pura pusaka sampun kadi napi wasana kadi opat sane ageng punika pican ide berare sekadi dawak melasti punika pican ide berare segara indek tirte kamandadu sane kepiceng ring ide berare segara punika kadi bos berdesa duene sekadi kace punika
Ning Nih, begitu suwetan di utara, ring saudara kadar pas suwetan di utara, iriki ring pura pusangga. Ini mungkin ini wau betul atur jero desa duwene ini penyor niki. Sane mungkin sampun dados penyor duwene kedunas. Di sebelum lunas penyor duwene kosok dumun. Oke. Kosok dumun penyor duwene sesampun kosok penyor wau haris cabut begitu. Penyor duwene bakte haris ke suang-suang jero budi gede seperti itu. Nggih. Begitu wentan pejati kantun ieu haris ayaban dumun pejati punika dengan penyor duwene urusan punika kosok haris penyor wau cabut. Nggih, ada punika. Entar boleh. Nah, puniki ini pengentak sane nuenan anapi osana ring carik punika mali bos-bos disampun puput penyinapan diriki taris lunas punika pengentak duene genahang ring pengalapan punika wenten mali bos-bos pacang kepicut tirte punika saking hidup baru pusah silakan punika ring pengalapan. Ring pengalapan silakan punika aturan rades ajuman putih kuning sampun asa punika wenten mali bos-bos pice ring punika ring irike tancaban ring pengalapan duwene laris ayaban ajuman putih kuning punika lebar habis tampakan punten duwene ke canang dengan ring pengalapan kalian punika rumah ini. Nggih. Ini pengurak setre mari bos-bos pacang kepice tirte saking riki sane nuenan kantun nuenan nabi sana gugumukan irike wenten pas motonan utawi cire sane sede irike kantun ring setre irike di bakang irte penglebar irike irte penglepas mali bos-bos pacang kalian berande irike dengan mali bos tunas aturan canan irike ring gugumuk setre duwina. Nggih. Ini kalian semuanya presiden untuk berada di channel dekat tel untuk ke sana. Mungkin kumpulan berada untuk aturan permasalahan. Oh, santi.
Mapinawag itian Majang Rengaga Pecalak Hidayang Tereksa Dumon Ring Utama Mandala Yaning Kantun Winten Kena Keramulanang Sana Wawurau Jadi Pacang Ranjingan Pitiang Ada bisa cek Dumonnya cek Keramulanang Tunas Pitiang Ring Utama Mandala Kantun Winten Kena Jimbake Sane Ngadeng Ring Sisi Kalen Alar Sane Wawurau Lulusan Ngeranjing Ring Utama Mandala Lulusan Ngeranjing Ring Utama Mandala Lurus Ring Utama Mandala Kantun Winten Kena Keramat Pitiang Sane Wawurau Ring Utama Mandala Kantun Winten Kena Lurus Ngeranjing Ring Utama Mandala
Terus kawitin cekapin sahabat tetamu. Sampun semakin ngelantur. Ayo. Tapi sana katuring lurin. Kesangan benang lurus meranjing ring utama mandala. Sampun semakin daya perwatanan sana katuring peligih sami. Lurus kawitin. Tahan ring Taman Sari Langit Baliagung. Sanemanten ring Baliagung nurut bakti sanakatu ring Baliagung. Sampun sanamangen ayam pemeraman. Pemeraman lurus kawit ayam pemeraman lurus. Nabu, abel ganyoran dumun. Pajang negapin ini pemargi noak bagi bulu gerti. Malpisan dunatang sekegong mangnir wedang medetanguran abel ganyoran dumun. Mangde negapin ini pemargin aru noak bagi bulu gerti. Suksema. Bakti Prani Mangde Mayun Kangin Satukan Dane Juru Manggut Pacang Aturang Bakti Saking Petara ring kusah nyujur pura melanting kan kami. Atepek ni lunga pura dalam kelon. Ni kan di pelika kemantan ni. Atur tiang kerang langku untuk matur. Kira tiang usur gang pengampura. Lagi margi. Margi sarang baler lenang rike mangde riki ring pura-pura sangar dari pacang limpan pada pedal pusat ring pura melanting. Kesalangan main banyak kawan. Surya. Kita wahai malai niki ni atau kita senang bahu. Tempet lomata mana ngiring sesuatu hidup tadi dalam lomata. Surya. Seseorang ini perbawaan hidup tadi usah tapi wastane nyimpan ring pura melanding kan ni.
Terus juru mangku sama sami. Juru mangku terus. Juru mangku sama sami saya tangkap saya ganti terus. Lingkungan juru mangku penuntunan sami. Penuntunan sami. Terus tapakan. Tapakan sami terus. Mangdu malonan gede, mangdu malonan ring ayun, mangdu malonan, mangdu paman, tumargi ini. Sana ayun, ring ayun, mangdu pamanan gede, mangdu cantosan dumun, mangdu nonton mata berakan diri. Terus ramur sedana nyambung ramur sedana. Oh peringan itu betul. Ring Pura Pusah dan Balai Agung saya ring Pura Desa. Giring yasang mangkin Balai Jebos, Balai Pisan, pemargine ayah duwe. Giring sarang-sarang nasicu majang ring disusunan sama-sami riki dumugi sami Sida Rahayu sarang-sami. Ring madi manalai mengwendan segego mangde presiden aturan tetanguran. Sapunika dalar mangde wendan aturan ayah nyuarang gendongan duwe ring madi manalai. Gong mangde wendan tetanguran sau gendongan duwe mangde maswara itu. Tunasinya mangde wendan aturan ayah sareng kalinge. Katurin ida yang
Iring sarang sami. Tapakan-tapakan sang sami mangde wenten ring madi mendale mayun kau. Sami penuntunan tapakan Ida Betara jurus nyujur ring Madya Mandala. Perlingan Ida Betara ring pura desa pura pusat jurus nyujur ring gedong suang-suang. Tidak rambut sedana talan mangde nyujur ring gedong suang-suang. Rambut sedana mangde nyujur ring gedong pelingi rambut sedana ring pelingi Gunung Agung talat mangde nyujur. Tapakan samim nyujur ring Madya Mandala. Ada diri kita Madya Mandala. Tunasinya Ratu Dene samponan wonten melingi ring Bataran ya. Banget tidak lungsur samponan wonten melingi ring B. Sarang-sarang ring. Diriku yang tahu Mandala mandang wonten intinya. Jadi ya papakan kami minapi wonten kena ring ayun asakan ring ayun lurus. Kali ini saya akan turun bantan diri malih kepisan. Bakti pengelbar ini rang Sekah Agung mangde wonten diri malih kepisan. Mantesan tunasnya jurus rati mangge sayaga iriki kuantanan penglebar malik pisan talar jangka bentuk penyamrai akan aji tangsi mangge sayaga talar mangge nitenin bakti penyamrai amri asiki iriki ring udang Mandala. Tunasnya akan aji mangku Kemauan sampunan ngadak mangde melingi. Atur pakai titiang jeroban desa punika ben bos-bos tunas titiang di sampune Ida Betara melingi mangde tangkel riki ring tiasa nagam puniki tirte sane jadi pacang angin ring setre sampun puput pinjebos dados sampun tunas. Mari pisan dunata yang jurus rati mangde wonten sayaga iriki bagi penglebaran penyamlah iriki. Jangka pandu Sekah Agung lan penyamlah. Kami nyantos korek api rawuh iki.
Tadi ale papat kak. Sikit. Lon siki kak. Kaju siki kak. Siki kak. Lon sik. Lon apa kak? Papat. Akhir atuh dina sang sami sana mangkin pacang kemargian ngeseng bagi pulau kerti. Ratu dina sana pacang nyarangen ngiring dulus. Jujur irke ring Balai Agung Wentan. Irke ring utama mandar talkangan. Ngiring sarang-sarang nitenin nyak siang puniki pacang kemargian ngeseng bagi pulau kerti. Dulus atuh dina sang sami. Tekop songo Arjun Rekod Ini aja kayak gitu mah. Gening aja nih gening. Mandarin. Ayo, mandarin. Sor Artapon itu asli ampun soakeng soangyo jagatku atur pakeling titiang majang reng Yohana sane jagi pacang ayah mudalang ide betara titiang jagi pacang nuna saya ayah
bodor raso Makin beliau mungkin. Di baksonya enggak? Atur pakeling diniang majang rendane jeruk lihat, Kliang Banjar, Kliang Pura, Banjar Kangin, Banjar Alit, Banjar Kawan lan Banjar Kaler. Pengayah lanang tunas titiang mangde nyujur ring utama mendana. Talar wenten riki ring Baliagung, jagi pacang ngayah puniki nyingsirang bagia pula kerti. Tur maning menem bagia pula kerti. Durusan margian suksema. Semerti Udah ngambil bagian anu udah ancet dulu. Ortin itu ancet dulu. Ortin itu ancet dulu. Pun.
Orti-ortina, acit-acit orti-ortina. Tentu. Turun nó mà đứa kẹt cho nó turun mà đi đang gajahnya baca